Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Allahumma rabbi shrahli sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana innaka antas samiul alim. Puji syukur mari kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mana telah memberikan nikmat buat kita, nikmat lahir dan batin, nikmat iman wal Islam, dan semoga dengan tasyakurnya kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala ditambah-tambah lagi nikmatnya, dan semoga kita dimasukkan dalam golongan-golongan orang yang sangat beruntung. Salawat serta salam semoga tetap tercurah pada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sahabat channel kecil ini, sebelum lanjut, mari kita saling silaturahmi dan jaga terus tali silaturahmi dengan cara saling mendoakan. Dan saya di sini akan mendoakan Anda semoga Anda semua sehat selalu, sentosa selalu, diberikan umur panjang, diberikan rezeki yang banyak serta diberkahkan. Amin ya rabbal alamin. Sebelum lanjut ke pembahasan selanjutnya, mari kita tetap jaga tali silaturahmi dan saling berbagi dengan cara like, komen, dan subscribe. Bagi yang sudah menemukan channel, yang belum menemukan channel ini dan baru menemukan channel ini, jangan lupa tekan tombol lonceng notifikasi agar bisa dapat ilmu-ilmu lagi untuk kedepannya. Baiklah para sahabat, bagi yang sudah subscriber, saya doakan semoga panjang umur, diberi keberkahan, dibanyakan rezeki, serta diberikan kemudahan dalam segala urusan. Baiklah, di sini saya akan bahas amalan, di mana amalan ini sangat bagus, sangat ampuh, luar biasa, dan yang diambil dari ayat di Al-Quran. Di sini saya akan mengangkat amalan tentang kesehatan atau tentang kesembuhan dalam sebuah penyakit. Mungkin saudara semua ada yang menderita penyakit asma, penyakit batuk berdahak, dan sesak napas. Di sini dari ayat suci Al-Quran Karim sangat mudah obatnya, sangat gampang, dan kita setiap hari bisa membacanya. Mungkin habis salat kita selalu membacanya, cuma kita tidak tahu khasiat dan khususiyatnya dari ayat tersebut. Baiklah, kita langsung bahas saja. Mungkin saudara saya di sana ada yang punya penyakit asma, batuk berdahak, obatnya hanyalah ayat kursi. Gimana cara pengamalannya? Baiklah, di sini saya akan bahas cara pengamalan ayat kursi untuk mengobati penyakit asma dan batuk berdahak. Kita ambil 7 butir garam. Ya mungkin kalau sekarang ada garam berujungnya 7 ujung jari ya. Setiap pagi ambil 1 ujung jari, hari kedua ambil 1 ujung jari, hari ketiga ambil 1 ujung jari di sini. Dan caranya baca ayat kursi 7 balik setiap pagi sebelum makan apa-apa. Pas bangun tidur dibacakan ke garam yang diambil siswa tadi, langsung makan, langsung telan. Sebelum makan apa-apa, ingat sebelum makan apa-apa ya, telan. Lakukan hal ini setiap pagi selama 7 hari berturut-turut. Insya Allah dalam waktu 7 hari penyakit batuk berdahak, asma, insya Allah bisa sembuh dengan sedia kala, dengan karena izin Allah, dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Melalui ayat kursi tadi yang diangkat dari ayat suci Al-Quran, insya Allah segala penyakit akan sembuh yang berhubungan dengan penyakit batuk dan asma. Demikianlah amalan tersebut, semoga bermanfaat. Kurang lebihnya saya minta maaf kalau mungkin ada yang salah, itu dari kebodohan saya. Kalau ada yang benarnya mungkin itu ilmu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kalau Anda ingin mengamalkan amalan ini,
Tulis komen kode itu di kolom komentar, saya ijazahkan. Siapapun yang menderita penyakit asma atau batuk pada tersebut, tetangga atau siapapun, kasih tahu ini, insya Allah bisa sembuh dengan dalam waktu 7 hari. Demikian, semoga bermanfaat. Usikum wa iyaya bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.